Laikai miyamadu irang langi amana ngangba amana haiba amata tanadi makoi masinado ungkhanara I leisna gi michangdana mioi khara mane lepi nupi singadugi marakta thaba laina ahan jawi yengna asumna hai isi ahan jawbi ai leisna gi mabuk leihau do masak muna khangjawi adubu leihau gi mabuk lairin bodi masak muna khangaudrabasu magi wari pumbado ai su khangi tawbadabu lairena fataba thabak tawram labasu leihau hangtaktadi fataba thabak singdo asum marangi khal onduna asum balambida lamjingduna lakhibani manglam chaki thogdok amana mibu maral siba mapa mapu kothokuna haukiba aman bawari ado nainaduna punsibu lana lamjingbadi fatti ahan jawbina aman bawari kainagasu haijaba sari haukiba itias tunani atungi yumbi oiraklibasi aman bawari do hauziki anauba wari asiga tana thanaba yadraba mari lainai aduna aman bawari do sungyaw hek yawdaba yaroi laisna do ikaibna mamai mamit ado ngaksang ngangkri miya marak aduda melopi na ihau ikai ki na masado yomi lanjadabi mahak ado mirak misin thi oi lan uhanaba thaurang tawribado khalluda magi kana leitraboining tuson manchonari laisna ado magi kana leitabagum phawri matamdada magi mama ising sawi ado ninda tawba hore I ima nangna nasa aigidamak pabom tingbiram labadi pharoitra Lembisnagi mabok mikoido ahan jawi tamna nongsa amungkum chongsila I aduga asyam na hai aman bawari kanada bawari do kanada ba koling haigal aba itiasa do nainaraga nangonda kanaba fangada basi kaino ahan jawbi laire namaram oiraga laisna si miya masina lana uhana basingano amukta su unahodaba masu mabinasi mamingtagini lairengi masuni hairibasi mabu maral mayam ama sibadi khak yaroi asum na miyam tinba marak tudagi mikoi na laisna do samduna mayum yawnaba pura I sare nong sama song phanbagum yoi me amadi singlembado tungi nara I laisna gi mafamda siba maral si makoi su yaning lamdi asumba ama khangnabagi damak laikai miyamado laisna hogi mayumda khulgi al kharamana pautak pi bigi matagum thejin humsin bala I adumna thiba hombado lakpadagi laisna hogi imung sangtuna thiba matam asida lighting gi maramda hudam sangdam oiba yaba posak amata laiba fangkhidri laisna du landi haiba haujikti makoisi loina makhangli amaromda matei manau ani aduna lairamba ka adomda changduna thiruba matamda losin thamlamba lighting gi maramda polam singadu haujikti thiba loina mak fangli khulleika yasida nahongna bu sanari basi makoi matei manau ani yasin haiba bu singasina makoi bu so hatpani khagi leihao makong sida laiba ngari kharung singadusu kumna thijal humchili kharung ahangba ani gi manungda mi saru sayang manba khara masu laiba thengnari mayik na tak bu sanaba matei manau ni haibado khagi leihao makong atuda uki babut ado sanamaki matei manau ani yasina chanaba oiri asi haibadi momo amadi singlem ado haujikti loinama khanglabani laisna mara leitabani laisna do somda kapi ngasita khangakpa asumba sigi aduba hanjawi ado pak hek handi hui angawi amagum laisna da onjin nosin duna khongbadu lepti but chanaba matei manausi masigi angang mingam biasina changja fam pi bani but pusilaga sanahan basi manani mahana pharaga phagadabani mayam maru kokthoksi masigi taungam bisi amuk hana laikai sida mitok pusilaktanaba mamagi mapamni tumina laitene si haujikti mana mitok pusilakpana lanjataba isam samjaba khulaikai miyoi kayagi punsi asi mangli khudingmak asi mahakna thoanba ngaktani laisna da loina mak taisinna ba hotnari ahan jawi ado mata masida ngasai wai tumina lairamba yoi miyai ado laisna gi damak ahan jawi gi mayokta lepa I aduga asumna hai ni han jawbi eni ge wai kodingi laisna hai duna kudombi thilibado khitok piro asingba sumba haujikti khanglabanina simbalda kabok pok lebado topiro khang mai sat patari asaba khangda hanjin masala halabadi mai set pahunga sani ahan jawbina yoi miyai hai ngakha na ngaren hauganu nang nathau leiti masida
khangdi khangdana mathong marang khangdaba wa mayam nganganu yoi miyaina mathong khangdaba wa nganglibadi ine ni lanjadra bilaisna si lana uhana bahona ribado tokpiro usi makundelin makunni haiduna kit nambusu tokpiro laisna gi misangda adumna leblak paduda makut masa prek prek tekduna ahan jawi adu khangi adu bo ahan jawi adu lepalaitana amuk laisna adu hunduna ngangai yum sanati lamsani lamda saktaba nupi asigi misang nangdi sangli boire matamdu da singlema adu ahan jawbida phallaung songsilai aduga asumna hai ine si laikai sigi masin chatpani asi haiduna nakha ta bai khoina yamna ki nai thaki halni ki hangoina sasabani adu bunga sidi ine ge wangang sangang si ine si kanano haiba masak muna khangjari yare wa makha ta biragano ahan jawbi adu maya oigadaba chingli ambaduna laisna gi misangda changlakpadu uraga mahakti maya kari punga ngakri singlemba phawbu yaungna laisna gi misangda changlaga wa nganglakpasida thabak yeikri ahan jawbi adu wa makha ta bangamdri ngasai makhai magi misangda leplamba kaya adasu laisna de landi khangbadagi tuminya laikri kana su ahan jawbi gi misangda laikhidri mathanta angawi haibadu hawikti ahan jawbi adu tari ahan jawbi miya marak aduda taibang sebat nabi masanu pigi ningba kaiba adugi laman khumgi khaluba adu khulai kaya sigi masin chatpa singasina laisna bu landi haiduna laukthokli aduga mabu khulai kaya sida makha tana laithabada kanana su ayet papida bahaina su phiep laukri laisna du waramba fari khulai kai dugi fireb aduna adubu ahan jawbi adudi mathanta masilda ashumna sholi haikri Leihao Leihao gi masuni haibada onthokna paksakri nupa fanaba laiwadi hairabanina asung phiran saba nipa ani asi lau khoinaba champot khoinaba sanhatam laba pabot oiduna sajai thaduna sijinari haikri amuktabu uzadri ashumna wa makhadi tabangamda mathanda sai laisnagi wari pumba adu tarabi nungsirei ado makhol thokna kapi nungsireina ima ai sidringai masigi laisna asi hana ikul asina pina hatki thabo bi mapa aduda khutta thang am pairaga ikul sabado mangonda hanjin thillabadi pelagadabani ko siragasi puna siminagadabani masagi angak ngau matawadu ubada ahan jawbi ado fatanungda thokdra haibagi awaba am haibado haujikti oiri nungsiregi matawduda ahan jawbi ado naitong poksabi machanupigi khalubada mahakti maisha langli maisha marak aduda masagi maisak ado kokna bahotnari ahan jawbi thamsina bahotnabada awaba haibado oiri nungsiraina kapu uraga thamoi kaibana kham thingkri ahan jawbina masabu yengna hai to omenangbo khara kapadi yarimi yenghaidri imagi bima isagi tamak ima leiri lengdana leirisi si to si kaplaganu yangai draba machagi matauda wakhal dakhali tamubina ga sanabi yaroi yamna khang haiba ama tanadrabadi yararoi hayang nongan baga akhang ai thirogi leibak sawi kwada nupa phabaga do sanabi yaroi asi khali matamsu asum haujin kri numisu asum tasilakli haujikti laikai miyamado hena mikop naum singna hanadagi hena section lei naha makhaisu ahal nupi makhaisu makuta maira paituna chai leira khulak singaduda thokiba thodok singaduna maram oi laisna adu tarak yom aduta leiba nungai roi asi haiduna sangbusula khul laikai dugi machin chatpa mioi kharamana lai khoiramba haiba tolamu kawbani pa ma sarang patagi nekluri Bhoot sanaba loisinba haiduna tolamu adu neklubani tolamu adu Khagi Leihao makong adu tamna pusalai laikai gi machin chatpa singaduna tolamu adu Khagi Leihao makong adu da koyeng yengi madi lai gi matik senba maiba oibana mamit adu da thokiba thodok sing adu mayek singna uri tolamuna laikai gi alamada ashumna hai ngasi nakhogi khulasida awabana mafai suklibasi ai maram pumbal loina mak uri Bhoot taruk asina
Haugjikti laikai asida maning tamliba si Bhoot singa sigi chaktafam Khagi Leihao makong sida laiba kharung singa sini Haugjikti Bhoot singa si mathauna laiba pangan kanba henkri Bhoot singa sina makhoi bu sanariba matai manau ani asi makhoi na hatkibani khul laikai asida laiba mi singa si mathang manau naina hatlagi haiduna thaurang tawduna laikri laikai haladuna amuk asumna hai khangli bungo ibungona ni laitin gi maramda khangba haibado thoi ibungona khullasigi fanaba tawiramuko khudingmak nangona sinarabani tolamuna khura Bhoot asi haujikti maning makha tamba hinmankri Bhoot singasi laksinaba hotnabada araiba madi oiroi adubu aigi angamba thaktadi hotnajagi asumna ahal adu yengna pakompi ahal adu tolamugi wahai singaduna nungnangba amadi adumak faujai tolamu adu Bhoot singadu fajinaba hotnagadawri yamdrabada Bhoot mayamadugi marakta amadi fanaba hotnagi khalli tanglawloina thengjilaklaba matamaduda amaiba tolamu adu Bhoot adu kawgadabagi kana hotnari Khagi Leihao makong aduda la amagi mathakta fakmasa ma tharaga fami mamangdana cheng khara sapu masa magi manungda hapi adugi mamangdana lafu tonga makak tarit amasu thamlibani manakta humai songpi mamangda loinamak thami ahing nungai sabuk sapchanani adubu laisna ado numidang wairamtuda ahal singaduna purakpa maiba aduna lai khoiramani haibduda mikoi hoida mahaki lekpa sakri adubu makoyum adu khulleikai gi naha singaduna kupsen sanabadi tokti laisna ado asomda tumthaba yadi ahing adu maktada kari thoklagaba khallubada Bhoot aduna mangonda khusingnaramba adu ningsingduna mamita adumak sangsangna uduna laikri tumthage hektobuga Bhoot adu hektama urai madubu khanbada mamin ani adu ushinba ngamdri Bhoot aduna mahakpu atamna na hatpa laklabadi magi yum ado karamna tawrungbani khallubada mamit ado pangduna lairingai makhoi yum mathak aduda Bhoot amakhak phamduna laiba ado laisna mamit mangna uri adubu mahak mahaki wakhalna ni khanduna adumak tumthanaba hotnari asomdana amuk ahing nungyai sapsanani Bhoot ado laisna hoigi inkola duda mathi phongba hori tolamu adu mami sejena ushanduna Bhoot adu kawbada ngairi Khagi Leihao makong aduda mathaktagi Bhoot aduna laisring saiba hori laisring adu sairak le khangbada mamit adu uishellambadagi pangthoraklaga manakta lairiba pi adu tupadagi chairak leba laisring singadu magi masada panbadi ngamdri Bhoot adu masakti ubanati akoiba aduda yengthoklubada adubu shamindi masada fanglibani Bhoot adu kauruba matamasida soidna laisring sarakani haibasi mahaksu khangba ngamkhibani aduna hanadagi chiksin thaurang singasi tawduna laibani ka henba Bhoot adugi thong adu ahing nungyaya duda uthok saba hori yumsigi koibasida question sanaduna leiramba laikai gi naha makhai adu mai basina haibgi mathung in hingkol sidagi khara laptakna lehenkri mai basina huisen khungakti fawbadi changa kanu haituna hairami aduna naha singadu inkolgi akoi basida lairi Bhoot adu mathi fongle haibadi khangbanati haujikti Bhoot aduna maiba adu karemnaba hori magi khoiram leb lai adu thugaina bohonari Bhoot adu Khagi Leihao duda makhong kaktang gyan thaduna famaga laibagum masa tangkhayamadi lochinduna Bhoot adu mathi phongba hori malangduda makhong adu free haiduna yan thaduna laikri tolamuna he Meerel tengmar haba amangba ina onkiba ningamnaba thawai kayagi tongna fom oiriba amuba nangna taibanglak asida chayet khoyen aduna laibadi haunadi nangsu nangi oiba ipaktuda lafu tonga taret asina hi oi masibu honduna taibang ipak iya sidagi labna satkru nangi lambi laiti miram lena sida tolamuna asumni hek haibaga magi mamangna thamliba lafu tonga taret adu malangduda laimaidagi
tapna tapna ahangba aduda faiba hawrei lafu tonga tarit adu leng leng tapna tapna sum butuna makhong yan thaduna famliba khagi leihao masadu tamna paikhatkri aduga but adugi makhong mapa aduda lafu tonga tarit adu koipai paiduna lei but adu thausaw sadra makhong adu adumak yan thaduna famaga laikri adumna thausaw sadana laibadu uraga maiba adudi penjaramdi mathanda wakhalda ashumna khalli masigi but asidi onthokna anam kankrida loiba naidi hene hena but asi tanthokna ba hotnaragi chapchana lekri haujikti amaiba tolamo adu makutta chapududagi sing khara lauraga but aduda chahinkri adumna chahin badagi but adu tharak tharak yan tharamba makhong adu mangkri maibadu koying yingi akoi bududa but adu mangki baduda butu na mangki bada pairamba lafu tonga sing adu among makhada tari laimai aduda taduna laikri but adugi masak adu uge haiba fauba haujikti phangkiri haujikti lafu tonga aduna aduna takibada magi akoiba adu yam khraba turelgi ising oi magi mamitta ikoi koina uri ising ipak asauba ama oina mamit aduda but aduna magi khoiramniba lai adu loisin khinaba but aduna maithiba finaba hotnarei family badudagi hawgatnaba hawgatlabadi but aduna yamna laina maiba adu ngamkhragani madu ngamnaba but adu haujikti magi mamitta yamna haisingna mitrang tauba horei but adu haujikti mapangal marau lainaba haigatlam thaklari maiba tolamugi mamitta magi nupi thani laimadu ising ipak amada irak naba oina mamite uhankri butugi mitrangni haibadi maiba adudi kaukri magi nupi thani laimadu madu oina but aduna sakno langkri thani laimana yohin mapa taribra nangbu aibu amukta kanbiyu torel laiji ising irau khol akan basina aibu sen thaduna pugadawri aibu amukta kallo lao aine irang naduna siwa tarabadi pigli baisa sidi kanada ima haina kauba fangani aibu nungsibidrabasu pigli baisa si sanamatu masigi khallaga nanau oibi aibu amukta kanbiyo asi hairaga thani laimadu kapi ugi ura amada irai kallaba torel mapala duda makut adu yanduna lai magi nupigi awaba mataudu ubada amaiba tolamo adu nungsa thikri butuna magi mafamda mitrang tawribani haibadi tasingnamak madi kaukri mana la amagi matakta fak thaduna phamningai sida but aduna mangonda henjinba kaidong nungdadi ngamgadaba nati adubu karigumba hawgalaklabadi mahak asi but asigi mafamda maithiba soidana nanglagani tolamuna thanilaima nang ai punsigi thanilni aina lairingai nangna karigi thawai tharagani ai sagi mamadi nang khaktani asi hairaga amaiba tolamu adu mitrangi lang aduda thukibana famlamadagi hawgalai butu magi nupi oirabai khanduna leibak makha aduda pakthakri magi nupi gi khujing adu lamnaba kanna hotnai matamda but adu amuk khangaudana magi asengba saktamda onkri hamu hanigi kangfan oina amuk urai khagi leihao makhong aduda mahak mathantani lepliba adu turel laisa oiramba adu mitmangdagi mangkri adumna tawringai but aduna magi matung lomdagi makhori saram adu metkri aduga maya adu kaba khalli madugi manungda lafu tonga taret adu namsilaga tamthiba mihat amada tolamu adu hatokri aduga khagi leihao makhong asida yansinduna thamkri ashomdana ngak siliba na singa dudi but aduna thawai miril adu laukri haibadi khangjabanati makoi singa dudi makholma amatasu takhiba laiti yoimiyaina hairi mataw masigi maibasina ngasaidigi lai khuramlibani asi haina tawibasi makholma su amada tari sikmok lawbasu makolsu amata takhidri kamdawri basano lai khoirambani haiduna su tawribasi yoimyagi waduda naha amana madusu sumita mana de khoi amata sangakanudi hairambani huisen khongakani adubu haugjikti khonglakti adubu aina tabadadi
Yamna haiba maibani haibdi tai. Aduna oirambasu yaida. Yamna ingna sikna. Tumina thabak tawrambasu yai. Aina di thajai. Laika ashida maning makha tamliba botchingasi. Mana soidana di lakselamgadab mali. Yoi maido tumina laikri. Ikhangangaudana huisial khongbagi. Makol awang lomdagi tarai. Huisial ado anirak ahumlak liapa laitana khonga i. Yoi miaina. Itauksa. Huisian di haya kibagi matong in. Khonglakli. Adubu khonglakli ba huisial si. Tayo nadro. Huisian asibu. Awang lomdagi khong bataripsi. Masibu hongna bro. Tompok na. As adu khonglakli ba huisial si. Kadai digi khonglakli bano. Asing ba amadi khangdok pasumi. Asum na hainaringai huisian ado. Amuk khonga i. Yoi miaina amuk hair i. Hoi ni. Asum ba amadi khangdok na fai. Tompok bosaw. Gauro. Makoy ahumado. Masana yana awang lomda satlogi. Huisian dugi maramda khangdok logi haiduna. Makuta pairiba mainam singaduga la i. Makoy khara amana. Inkola dugi akoy bada lepi. Makoy ahumaduna huisiala dugi khongol likri.